Hello guys, nrao joto no phai kaham Phrung Kaham YouTube channel wo. Khe tini bo video khe chung nailai na, tini khe chung election ni skang wo MLA rao kosemo ni kau no tui se tini khe chung sakhnalai na. Joto candidate, joto MLA rao pho se bodei khe koselai phi ou. Tini bo brao ni koselaimo rao no khna sing khe nrao ma pho no ma mnoi nai, akhe nrao choung ye nai asing khe saohthaim sa khe pho no ma tong phi nai. Khe abo ni baoh panda wo tini ang nrao no sisa pechal dei pho no ha, nrao no ang sa ye khnari nai. Chini MLA rao, chini candidate rao election skang wo brekhe kau saphi, election pai khe brekhe kau saphi, abo joto suh rao no tini chung bo video wo sa ye khnalai na. Himba boro wo ang nrao no poila wo siri ni mchu ou, bo video ang samo le keha no saoh katoimo ya, keha no naislehmo ni kau ya, keha bai keha phehlai naima ni kau no ang sa ye khnari mi ya. Himba bo gboima bthai keha reality chung mkoih bai nai ye nuh tongmo, je ha wo ong ye tongmo, abo ni kau no tui se ang nrao no sa ye khnari nai. Khe phai di taoh wo chung salai ye naigra na, chini MLA rao kosemo election ni skang wo ba vote mai ya kho ni skang wo kosemo, abo ni kau rao no. Hing khe MLA hing ye sa tha sing khe taoh, ang Kaubru sa tongmo ba chini Bru no maha sam dei khe no nrao ma tong nai, arpho MLA je candidate ongnai rao Bru maha ya, je jati pho no ongthou chini Bru no maha chouh samo ya. Je jati pho ongthou, election skang wo le pa se suila dei taoh dei khe ye yakoung yak baoh khe ye koselai ou MLA rao. Waiha pho achaimo ni, waiha pho para kaya khoma para rao pho thanng ye berai lai ou. Burchouh bura no baoh ye, burchouh bura no kau kaham kaham sa ye, brao aboro koselai ou. Ang no nangkhruh di, aini vote akhe akhe aini symbol akhe vote ri ye pai ri ri ha sing khe, ang aini jati ni baoh panda wo khe ye, akhe akhe khe nai, akhe khe nai, nrao ni para wo school kroi tongmo, pora kroi tongmo, toi ma nung ya tongmo, khithai kroi tongmo, abo pa ha ang aini yakmar wo ang power wo phai ye, aini khomata wo ang phai ye, aini yakmar mai ha sing khe ang abo rao no pah ha zai khe pai ri nai. Tini para school kroi de tong, current kroi de tong, abo joto suh rao ang nrao no zai khe pai ri nai, nougkha tal noi ni bsing yo no hing ye koselai ou. Khe abo dei khe ye bangma candidate rao no koselai ou, chini Bru pho nai ye nai sing khe chung joto nai nuh ou, election skang wo khe se chung sasu intellectual rao no pho mkhang nai ye nuhmai nai. Are khe abo ni skang wo le buktui yo thupai tong pho si ya, buktui yo chápai tong pho si ya, buktui yo kmapai tong pho si ya. Election souhphai tui tui ong ha sing khe se mkhang nai ye nuhmai ou chung chini MLA rao ni, chini lekha pora nang rao ni mkhang no. Arphuh khe brao para para thanng ye kau kaham kaham salai nai. Jang Motha ni dol ha, CPIM ni dol ha, Congress ni dol ha, buktui buktui party je pho dol dol khe ye party, dal dal party ni phai ya, arphuh khe koselai nai. Aini party no bo khe bo ham dei, bo khe bo ham dei, bo khe bo ham dei khe ye, khe public rao bo sbo no vote ri yag nai si ya, mkhrouh mi lai tongnai ha je pho. Bo bini kau khna phi khe bo bung no khathoi yag naima re, bini kau khna phi khe bo bung no khathoi yag naima re khe ye sroh onglai tong mi. Chung chung se mkhrouh mi hing ye se mai toi chánai jora se mai ya ada ada le. Ada ada khe bo nouh khongha bai khongha pho no kthalai mai ya se onglai ha. Bo bung sa khe kau kaham sa tongphai ou, bung no se khasuh ou, bung no se ri nai. Purbe purbe phuh le skang phuh bo BJP rao kta kta tong phuh le, amung bai apa pho se thuthai pal thulai mai ya tongmo se. Mai pho pal chálai ya thanngmo se. Ma mi hing khe taoh nrao sakhnari khe nrao mnoi mchok nai. Abo khe brekhe hing khe, skang poila Narendra Modi bung Tripura wo poila thanng phuh wo, arphuh wo bung BJP ni ong ye thanng ou. Khe arphuh borsi yo no abo dei khe onglaipai ou, chini mma-mpha rao pho abo dei khe onglaipai ou. Nrao ni mma-mpha pho abo dei khe ong khna, aini amung apa no maha samo ya. Amung bai apa pho pal mai chálai mai ya thanngmo se tma, khalai khongha mai chálai mai ya thanngmo. Jang kha khe bo Modi no nangkhruh naima, jang tre kha khe bo CPIM no nangkhruh naima onglai thanng. Apa khe bo CPIM no nangkhruh ou, amung khe bo BJP no nangkhruh onglai thanng. Khe abo dei khe election skang wo Narendra Modi chini taoh je Prime Minister tongnai, bung phai ha. Khe arphuh le Biplab Deb bung pho no Chief Minister pho mai ya khou. Khe abo arphuh abo borsi yo Narendra Modi phai ye, arphuh BJP rao klái ye no, chini CM, chini bromnang Biplab Kumar Deb bung pho, arphuh wo no abo borsi ni yo no bung Chief Minister ong ou. Abo dei khe se nouhsing khoha pho kthalai ya khe ye ongpai tong khna ye ma choung ou, sagruhlai ye, kchak no nangkhruh di, kphoih no nangkhruh di, ktui no nangkhruh di, kha no nangkhruh di hing ye salai ye. Nrao ni mma-mpha rao le abo dei de onglaipai tong hing ye pho no ma choung ou. Nrao no ang tai pho je sa ye thanngmai ni mma-mpha no ma samo le bo le keha example ma rom se. Khe abo dei khe rao onglaipai ye de tong kho hing ye taoh pho ma choung ou. Khe baha zaga wo le ong pho no onglai khna hing ye ma choung ou. Khe arphuh wo khe bo dei khe se, amung khe BJP ni dol ba koi, BJP no nangkhruh thanng ha, apa khe CPIM. Khe CPIM bai BJP onglai thanng mi, khalai khongha mai chálai mai ya. Jang khe jang ham dei, jang khe jang ham dei khe ye sro salai tong na koi mai chálai phuh pho. Khe Narendra Modi phai ye Tripura wo kau saphai ya kho ni skang le keni ni baoh ha khe no, je no vote ri pho ri nai hing chounglai tongmo no. Bo se Narendra Modi kau samo khna ye amung khe bkha klouh ha thanng na koi BJP yo. taoh le bo chini BJP ni, bo chini Modi no no chung nangkhruh ni nang ou. Bung no pairi ya sing khe se buskang wo nouh kta pho mai nai, khithai taoh wo kroi bai tui tui tongma pho mai nai hing ye salai ou. Jang apa pho saphi tong ou. CPIM asuh borsi borsi tuisa phaimo, nung spo ni buktui sorkar ni khomata wo tong ye nung mai cháma tong mi hing amo no uang khe khlaiphi tong ou. Abo dei khe ye saohkha saohkha khe salai ye pal onglai mai ya tham na koi. Honoi hotham le ja pal thulai ya tham sa ha. Thuthai khongha pal thulai ya tham sa ha. Ba khe thuthai kta paila naima salai tham sa ha. Khe ma song sa ha ang pho se. Ma poto amo. Ma thuthai pho taoh rang kroi tong thing. Thuthai kta khongha khongha la ni khe saisi ba saisi douh le nangphi tong nai. Khe taoh bo thuthai no ktorma tongphi yo, nrao khrouh ni le ai sai thu se pai ya tong ou. Khe tma ni tre thai ya ba la ni nangphi nai. Ehe, mpha bai le thumai ya le. Election pai thanng ya jora le sa na koi. Khe ja apa pho no saphi tong ou. Je election pai thanng ya, vote pai thanng ya le, ja pal thu ya. Naigra no sponsor pai no hing ye. Abo dei khe jang bai jang bai tokrang lai ye onglai tong mi, ja khalai pho mai pal chálai ya. Amung mai cháphai khe bo apa baihkhlai tong ou, ayong broi song thing berai tong ou. Jang amung no thu khe bo apa o bachoi di thanng thu tong ou. Abo dei khe onglai tong mi je pho keha bai keha mai pho pal chálai mai ya, thuthai pho pal thulai mai ya khe ye. Nougkha hathi sal ksungha ksungnoi tila abo dei khe onglai tham sa ha. Khe abo se election pai phuh khe koi jan jan ni vote rilai phi ha. Ja amung le koi BJP no chrep singkhui phai ha. Apa pho no ajang bini CPIM wo chrep singkhui phai ha. Election tuh ke yagpai, vote tuh ke yagpai, plai phuh khe BJP paiphi thanng ha, phuh khe Narendra Modi ni dol. Amung no paiphi thanng ha. Khe phuh khe amung nouhkhla baihkhlai tuh tum sao peri phi mi. Apa, yo. Khe abo dei khe no amung ni dol pai ye no tong dei tong dei chá dei chá dei khe brao, kaham khe brao khrouh ni kau salai no mchilai phi ou, chih mai pal chálai phi ye, thuthai pal thulai phi no, taoh le kaham khe no tonglai phi ha. Khe abo dei khe ye, nrao ni nouhsingkho pho, nrao ni mma mpha rao pho, abo dei khe ong ye tong ya sing khe, nouhsingkho wo chrai kaham tong khe, nrao lekha pora ni brouh tong ya sing khe, chung abo dei khe phehlai ye tongmo, abo rao no chung sa ye mchiri ni nang ou, chini mma mpha pho, chini mma mpha rao le houhgra mi pho lekha pora kroi, asuh wo brao choung ni si ya. Akhe sisa chouh wo pho kuilai ye phehlai ye tongmaimo rao pho tongpai mai ou. Khe taoh bo mma mpha no ma samo le bo le keha example rom ye ma sam se, example la ye ma sam se. Khe nrao ni mma mpha abo dei de ong, ba aini mma mpha abo dei de ong, ong ya, abo maha matter ya, just bo keha example hing ye chung rom ye ma salai mi se. Khe aro mi, achaimo bai achaimo pho abo dei khe ye para khongha pho phehlai ye tong, boni boni hing ye salai ye, khe abo dei ma rao no chung lekha pora nang khe ongnai rao pho, nrao lekha pora nang gyan nangnai rao pho abo no sa ye mchiri ni nang ou. Are khe skang skang ni kau rao no sa ye tha sing khe, achaimo takhunoi se nouh kasa ye dabai tainglai ou, party ni khe phehlai ye, khe abo dei khe rao se ongpai ye tong ou. Khe phai di taoh le chung chini topic wo hahlai phi na. MLA rao, tai pho nono sakhnari ha, election skang khe tma ong, suila dei taohla dei khe thanng yakoung baoh, kma baoh khe ye, kose lai ou. Khe abo ni election pai plái khe pai yag khe tma nai ha, abo purbe phuh bung election skang wo sabimo para. Nrao ni para wo ang akhe ongpai khe akhe pho ri nai, akhe pho ri nai sanai ha le bung le yapai pho se ri ya thanai sa abo para no. Waiha waiha kauma salai se, waichi waikhol phone ma khe ou. Arphuh pho se rom de romsaoh no romsaoh ya se. Romsaoh phi pho je chá dei abo bung saoh le rom romsaoh ya, abo bini escort de ong ha, bini bodyguard de ong ha rao romsaoh nai. Sara khe meeting wo tong kho, slái ya kho hing sa tui nai. Waiha waiha malaigra ni appointment la nai nangphigra nai. Abo dei khe se ong thanng ska maipai khe. Je bo MLA ong tongnai rao bo. Bo se election skang last ta khe chini kungtoi roi muhtoi roi khe kakhouh se yakoung yak baoh se kahlai ou, suila dei taohla dei khe. Abo dei khe se kahlai pai ou. Je pho taklai le amung song, apoi song, achu song, achai song taklai le bo aini symbol wo vote ri ye ang no plái khe rigra di. Nrao ni je khaukchi ye tongmo no ang pai ha sing khe, nougkha tal noi ni bsing yo nang rao no pap zai khe pai ri nai se kose ou. Bo se election pai khe, telephone waichi khe pho, phone waichi khe pho call pho romsao ya. Borsi ba pai tui tui khe borsi tum pai ye MLA pai thanng pho, yapai pho ri nang ya thanng ou. Khe aro mi MLA rao ni, leader rao ni kau khna khna ye chung public rao pho borung tongnaima ong ya, chung khrouh mi hing ye brao ni kau no khna ye, chung sasaoh wo bukang tongnai ya. Chung je no vote ri pho chung choungsuh ye, chung public rao pho choungsuh ye ri ni nang ou. Khe bo joto kau rao no ang rao no kchaih ni mchu ou. Hing khe taklai yo pho chung nai ye nai khe nuh ou, bangma chini candidate rao no para waiha pho thanng ye kayama para rao pho brao thanng berai lai ou, berai lai ye aro yakoung yak baoh khe bura burchouh rao no brao abo dei khe vote rao sainglai pai ou. Jan jan ni party no plái khe yag naima ni baoh panda khe brao para para berai ye campaign rao pho no khelai phi ou. Khe abo dei khe se MLA rao election ni skang wo khe bethe para berai ni srang ou, pa ha bru, hathái, harong, pa toisa toisu, pa zaga brao berai ou. Bo se election pai thanng khe khupor kroi thanng ou, akhe tre para mung pho pau thanng ou, je brao berai pai ye phaimo para ni mung pho. Khe jang tre brao ni kau no sa tha sing khe tma phi nai, Taklai pho nrao nai nuh tong khna, gbangma candidate rao brao janja ni campaign khe khe kau salaimo, brao media taoh le social media ni joba, taoh le internet ni joba, je thing tong pho no chung khupor pho no nuhsaolai ou. Brao aboro wo salai phi ou, jang kopi mba ni dol pho no tongphi ou, kopi mba pho taoh le chung uchih nuhphi nang kha, kopi mba hing bahchaphimo se. Abo kopi mba khe chini Sir Bimanjoy Reang, bung se bahchaphi tong ou aro khe. Jang bung pho saphi tong ou, jepho yasku thap ha pari khaoh ye, jepho mtai atai khlumsa khaoh ye. Taklai yo ang plái onggra ha hing khe, bo aini kopi mba wo vote su ye nrao no plái khe rigra ha sing khe, Bru jati hingnaima suh no le jang Jampui Haduma Konpui nching yo lasing ye, jang Pechatol gre souhphai khaoh ri ye, akhe tre ajang Longkai khebu, Longkai Damsara nching prat risa ye Longkai dop thaoh ya jora ni Bru hingnaima suh no le pap ha nouh kta tang ri nai. Keha no pho school kroi khe ye toing ya, krungha para pho hospital kroi khe toing ya, krungha zaga pho no akhe akhe khe ya hing ye jang bung pho no kose phi ou. Abo ni ajang tre Tipra Motha ni khaoh bai thanngphi khe ajang taohsa lairao khe saphi nang kha, ajang Sir Philip Kumar Reang pho saphi tong ou. Brouh rao ba ang no ba suila dei khe se nai nuh tong ou. Ang ba brouh ksong kau samai ya, kma samai ya, ang ba phruh phruh khe tongnaiha, bini kau lanaiha dei khe ang no ba choung yag ou. Are ong mi nrao no waiha jora plái khe phi naigra le koi. Bo suila ha, bo brouh ksong ha, bini khun dei yo bo kau samai ya, pho bsa jora bini khun dei yo kau sakhouhmaimo rao souhphai phi thanng no, nrao boi boi sa wo sini mchumo khe ba, nrao no waiha jora wo nangkhruh phi naigra le, hing jang bung pho no saphi tong ou. Khe ajang tre Thaiphlung ni kau no sa tha sing khe, ajang khe chini Sir Songkor Reang, bung pho saphi tong ou, jepho khakha thap, thap busa khaoh ye, jepho chri khaoh ye saphi tong ou. Taklai yo chini Bru jati lekha pora nang, jati no chih laruh mai nai ongnai no nrao le vote su ye plái khe ri ruh ya ha sing khe, nrao le Bru jati ni ma le ha se kma thanngnai ha. 2026 wo khe pap kroi kha pai thanngnai ha. Abo je taoh wo para sasu kha tongmo pho se, keha pho hakhumo ma tong ya man se, Longkai rao se waphaing tang ye, waphaing rao se nouh tang tongnai nai ha, waphaing rao se thuhnai chapai nai ha hing ye. Are ong jepho nrao, ang dei intellectual nai rao no se nrao plái khe rigra di, ang pai ha sing khe jepho Bru jati ni ma no le pap ha jepho nouhsih bai sih thum khaoh ye thumha khe phuing khosa ye, dustbin no huhsa ye, dustbin stao hoih mdei khe krungha wo chrop khe rom chreh ye, je jati ni baoh ye tma nang, abo le jepho pap ang se nrao no jai khe pai ri nai, hing jang bung pho asuh jora khakhla bu yachaohphi tong ou. Abo ni o jang chini MLA kcham kcham chasao pai phainai rao chini Sir Rajendra song rao brao saphi nang kha. Bo Tipra Motha rao Thaiphlung pho, omo tui pho, kopi mba pho salai tongmo rao ba. Boro ba, bo ba miya ni mtui tini ni bsa rao sroh rao no boro ba tma pho si nai, politics tma se si ya kho brao rao le hing ye jang bung pho khrap saphi tong ou. Chung asuh borsi borsi CPM sorkar ong ye, borsi kholpheh chra thaoh ya khe ha tuisa ye phainai rao se, chung dei naima brouh rao no se nrao le vote ri yag nai, abo ong khe se nrao ni chini jati hampanda le chung le mai nai hing ye jang bung pho khrap khe saphi tong ou. Abo ni jang Sir Prem Kumar Reang pho saphi tong ou bung pho. Chini IPFT no nrao vote ri ye plái khe nai ra ble. Skang skang lai phaimo borsi rao pho nrao nai nuh khna, ang MLA ongpaimo nching yo, chini jati yo bsa help mai ha, chini jati yo bsa chuhmo mai ha. Aro mi nrao tre chini jati no kchu wo tuisa choung khe chini jati no tre hamri ni choung ha sing khe nrao ang no se vote ri di, aini symbol wo se nrao vote ri ye, ang no se plái khe ri di, ang no se tre waiha MLA chá naima ni jora ri phi di. Abo tre waiha ang jora mai ha sing khe, skang pho bosi broi bosi ba le ang MLA chá phi ha, skang le ang poila poila si ya ba. Asuh jati no chih mi ya, are taoh le borsi ba le ang MLA chá phi ye snung pho no snung ha, politics tma pho no sisa le sisa phi ha ba. Tre taohsa kaham khe ang snung naima khe jati no taohsa kaham khe tuimai nai ni bo panda wo khe ye, ang no nrao tre waiha jora ri phi gra di, jepho ang pai ha sing khe, taklai le chini Bru ni mmung wo khe se jepho skang thaoh Bru ni ha mai naima khe se ang se salai nai, hing jang bung pho saphi tong. Khe abo dei khe se jan jan ni jepho personal salaimo no khna tha sing khe chung, sbo ni kau khe khatoi nai, sbo ni kau khe khatoi ya khe khui yo, jepho jang kha bai haphai khe jang kha phlaoh, jang tre kha ni haphai khe jang tre kha phlaoh khe se onglaipai ye tong ou. Khe aro mi chung bo joto suh leader rao je kau samo rao no le chung khnapai ye pho chung abo no khathoipai ya khe ye tong ye, chung sasaoh wo pho brouh sing krung khe ye, chung sasaoh wo pho choung ni krung khe ye, chung choungsuh ye vote le rilai na. Chung keha vote rimo bai yo choungha brao ni baoh panda samung chuhmo tong ou hing ye chung silai na. Chini keha chouh vote chung rikhruh yamo bai pho no brouh keha chem ye thanngmai ou, akhe plái pho no ong ye thanngmai ou. Aro mi public rao ni vote se bari khe dam tongthaohmo le, leader rao ba tma, chung nai khasuh khe se, chung public rao khasuh khe se brao ba MLA phongmai nai, chief minister phongmai nai. Aro mi vote ri yag naima le chini mchumo se, chung je no pho ri pho no chung arpho choungsuh ye rilai nai hing ye bo joto suh nrao no sa ye ma khnari mi se. Hing khe je time phuh wo sa sa ye phaimo je MLA rao no tui ye sa khnarimo, bo le keha nrao keha pechal dei khe choung di, bo no ang nrao no serious khe sa khnari mi ya, brao saoh wo abo dei khe sa de sa sa ya le, abo le chung sisouh ya, himba arpho brao se saphi ya ong pho, keha ya keha leader le abo dei khe sanai rao pho tong khna hing choung ye, bo kau no ma sa mi se.